Kuv yog nkauj Hmoob Moos Plais os. Kuv yog nkauj Hmoob Loos Khab Tw Laj os. Kuv yog nkauj Hmoob Xas Thoos na. Kuv yog nkauj Hmoob Looj Ceeb na. Nkauj Hmoob Loos Qoob Pas xwb, kuv tsis paub hnub yug li. Kuv yog nkauj Hmoob xeem Vwj, kuv nyob lub zos dab tsi Looj Ceeb tuaj. Kuv hu ua Maiv Xis no, kuv nyob lub zos Phav Xam tuaj. Kuv hu ua Nkauj Xwb xeem Vaj, nyob lub zos no yog zoo li roob qhov dav los yog roob nyuj. Kuv yog nkauj Hmoob nyob toj siab tuaj na. Kuv lub npe ua Paj Kheeb, nyob pem zos Tav Faij tuaj. Tsis paub hnub yug ntawm no kuv lub npe, tsis paub npe, mus sab pem koj niam tij ntxov. Ntxhais nkauj Hmoob ob peb xeem os. Yog, nws muaj nyias xeem twg yom? Hmoob toj siab. Hais, kuv lub npe hu ua Maiv Vaj xeem Vwj. Kuv hu ua niam Tswv Huam, nyob lub zos Oroville, California tuaj na. Kuv yog Mos xeem Hmoob Lauj na, kuv yog niam Ntxoov Vam Thoj nyob Sacramento tuaj na. Ok, kuv lub npe yog Xwb xeem Vaj, kuv yog niam Pov, kuv nyob rau lub zos Anglo. Kuv lub npe yog Maiv Yaj xeem Vaj, kuv tus txiv yog Faiv Tsib Taug. Kuv yog Maiv Choj nkauj Hmoob xeem Yaj, kuv yog niam Tsuj Txeeg Thoj nyob lub zos Oroville nawb.